Naaiv ninh nyei youz zaih, naaiv ninh nyei nziex, ninh nyei fun lo haic. Yiem naaiv, naaiv dorn nyei, Dorn Guangv nyei dorn oc. Mv dauh naaiv ninh nyei auv lorqc benx ninh mbuo i dorn-maac. A'hneiv duqv buangh ninh mbuo, ninh mbuo yaac ninh mbuo hnamv nyei daaih taux daaih mangc. Laengz zingh Tin-Hungh yaac ziux goux jienv ninh mbuo niu lotv taux naaiv baengh orn nyei. Haaix zanc ninh mbuo nzuonx yaac tov Ziouv aengx ceix fuqv bun ninh mbuo yaac ziux goux ninh mbuo niu cie baengh orn nyei nzuonx. Laengz zingh oc, a'hneiv duqv buangh, laengz zingh camv. Naaiv ninh nyei sieqv, mv dauh naaiv, naaiv ninh nyei laangh. Ninh mbuo yiem haaix norm dorngx nor? Yiem wuov ndiev daaih go nyei. Laengz zingh ninh mbuo daaih caux jienv mangc. Laengz zingh camv, tov Ziouv lengc jeiv nyei ceix fuqv ziux goux ninh mbuo. Haaix zanc ninh mbuo nzuonx yaac ziux goux ninh mbuo. Ninh mbuo daaih yaac laengz zingh Tin-Hungh ziux goux ninh mbuo baengh orn nyei. Taux naaiv mv dauh ninh nyei sieqv oc, heuc Linda. Laengz zingh oc. Naaiv ninh mbuo i muoz oc. Dangh jienv muoz ziouc naaiv, dongh naaiv ninh mbuo i muoz. Hnangv nor laengz zingh oc, baengh orn nyei. Yietc zungv muoz-doic daaih nziaauc, yietc zungv daaih taux naaiv daaih. Daaih nziaauc mv deix ninh nyei guaav fun guaav faqv loh, mv deix yietc zungv benx ninh guaav fun guaav faqv. Laengz zingh. Gorn duqv lorqc. Deix yietc zungv muoz-doic la'camv nyei, zungv muoz-doic camv nyei daaih nziaauc daaih mangc daaih houc ninh nyei sin seiv. Mv dauh naaiv ninh dorc, dorc naaiv. Muoz-doic camv nyei daaih mangc. Muoz-doic camv nyei lorqc. Ninh nyei youz dauh. You guys wanna put flowers in there? Dauh biangh yiec. Sienx mbuo jangx, ninh jangx duqv norm sin caux mbuo yiem mv baac zien ninh nyei naaiv nyei ninh. Naaiv dongh norm, dongh deix wuov kungx hnangv. Mbuo sienx longx nor, hnangv nor ninh sienx longx nyei. Ninh gorngv ninh ngingh mbuo gorngv ninh hemx nyei, mbuo mv zuqc lorz Tin-Hungh, mbuo mv zuqc gorngv Tin-Hungh ninh hemx. Yeah, okay, you guys wanna leave on top, the little carrot? Just put it on the side when it goes, you just go on top first. Yeah. Hey everyone, yes, we head back to the house where we're gonna do a little go eat. So everybody that wanna go, head back over there and go eat. You're more welcome. Yeah, that concludes the service here, and we're gonna gather, you know, Stephen's place, okay, for a short celebration of life. Just show like a slide.